Hello guys, welcome back to our channel. Namai anui 2025 hangge railangbe video anui teleu ai da. Anui Zeme Hills Riders lam gene haina ze Happy New Year railangbe ge chai de lei. Zai namai anui cheu ze, anui riders bau cheu ze kadaube, tingkum railangbe ziegene anui kat-kat ze Christmas New Year ane miklo, miklo, hei nam bam cham kam di da. Pau ziegene anui namai di herua de lei be anui gu riders. Asame wangchang ma la rei da. Pau ziegene wangchang ai ne kuai, kuai ne anui video rama teleu. Cheu ze anui kat-kat chu 2025 hedau lube ziegene cheu mai ane hemei chicken na. Nui zing ga tew ze. Cheu ze anui mai chill tew. Zai apau video nangnui chu kechube gene, keluibe kechangbe pi ra heina chu kamai da. Hello. Romi. Yes, video kuai kuai ne te tai ba da. Tei le ma. Tei de le, ko tei, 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 tei la. Ane, mai anui sipeu ne anui gu chef. Te gu da. Hello, bro. Okay, free. Ko pale ya. Ine testing master. So, test da. Na pi da nang doi yo, sui te pe. Testing yo so. Sai me pe do lo. Di ran di lo. Chan doi ne, tei mi tu shami. Na do. Tei da. Tei he. Tei tei ne da. Ye pi ge gu kai ta so ni ya. Bangalore, Bangalore ne compare lu pun sing sing da. Ko ba? Bangalore ne compare lu pun sing sing da. Yes. Nang, bro, nang hotel management ne kum da ki bam mai lo. Please, if you don't mind. Anui Zeme Hills Riders gu video pi ze bam lei ne chi ra. 14 years. 14 years. Yes, pa hotel management ne bam mai be 14 years bam mai ko da. Ka bam mai lu ze. Age wang lu ze pa bam ko. Barbecue tewbe leina nga, tewme leina. Ai, petai ne anui tew tew da. Nzinai du anui program du pa ne tew kam gu da. Ngka du tew tat dai la da. Ai, barbecue ge. Happy Hand gu chef ko da. Yes, Happy Hand Restaurant gu chef ko da. Ngka ai barbecue ge ko ko pu gu maramme ko tele chu sa. Flavor che mi ko chu sa. Recipe a gu nia. Okay, oh, recipe. Recipe ge he. Okay, nang gu. Nang ne ingredients use tewbe leine a gu own recipe. Okay, nang gu own recipe. Ram gu style ma copy tew ma. Copy tew ma. Yes, that's very nice na. Pu gu ma, dai gu ma. First class. Rim ramme, pu gu taste ramme. Ma sa da ga. Tei he. Okay, okay. Kum din na rangkâng pei le kum ta da. Kum ta da. Mai le koi koi ne sing sing te pe nang sing ni. Pe na, pe na. Oh, pe to ni ko da he. Eh, na mi long di da, na di man. Yes, no, na noi. Woo! Yes. Okay, cheers, cheers. Happy New Year ziegene, cheers te da im na chu noi. Chalo. Os, hei nang ka nui wang chai la da. Nang ka heart di zo le. Hata hatang rose tang da. Nui gu ta ting bi ge chiu chin te ro da. Yes, ka nui cheu ze tau dam la da. Just chill teu da. Aize Sim Father gu special gu da. Yes. Teleu kam mai lo cho hem na. Koi, koi ne. Anui mai ane cheu ze anui gu next plan, next trip hangge anui planning teu da. Aige bro ramme hei mena wangchai la da. Yes, Luna. Thik ase. Enjoy. Enjoy na? Yes. Ap sei ramme tau dam la ni. Tei dia samdu ki palak de. Ki palak le ma. Ai teleu tela re na keu se mi tele re da. Last kunu ka le tele da kane. Pa. Nzi nang ka, nang kwa. Dubai. Dubai. Your name? My name is. Gai da da. My name is Aminda. Ai pa Dubai ne ko da. Ai nang gu assistant ko ai. Che, assistant di cholo ya. Dada Amin. Lingkhong le lo. Oh, sorry, ya. Lingkhong. Khong Ling. Zina zira mangai kam ne nang ka. Thik e. Christmas ke anui mi bam, mi bam he. New Year ge le suma, Christmas ge le suma, bam bam cham di da, mi kelo kelo le cham kam di da. Pau ziegene anui first meet hangge anui rider team bau. Hangsame ne wangchang ma la rei, hangsame riders team ge. Pau ziegene anui aige wangchang lu bau acheu ze anui ngka chill tew te la da. Anui gu ai first video gu da. Just anui get together gum ze anui mai video tew gu da. Mâ ti du mak ku, pau video le na he. Dui be gene. Yes. Okay. Next year New Year ne do da. Sir bhai. Thik hai na? Mase. Zeme Hill Riders gu New Year gu video ru le ko na. NG ku a di again di ne ku ma to. Lang ji siat chang sui. Adeu ku me. Adeu me nia me. That ta me. Yes, ui de mi gen to de. Na keu gu ma da. Achi da. Ui de tum da. Master. Yes, alia boss ne da da. Sang da da ye. Wang. Hello Wang, thik hai na? Geri tei di ko ko pe ta se. Kama gene ai ma kisa ma mi sa kama mi. Chi gene ni te lo le za dukan ke dukan sui. Cha dukan du ga mau ga ga lo ke ne pam cha rai pi ki le na. Hang ke ji na na re ko. Chi ne chi de tools a mi nang. Kau ga na sai de som rap si du so da ai de. Riders ti nai. Alloy wheel kai kam ra bike. Nang gu bam ye. Pairing ni su do la. Poka ki ba do do la ke. Churu chu chu.